Hello, baby njani? Ni right na mwenza ndona? Oh, okay. Ngisestudio ngibona sendiphuma ngoku. Ndiqobe ufumana ikoli kubhuti ngoku malunga nalaa nto sasike sathetha ngayo. So bendifuna ukwazi uba wena ngaba sewuxelile kuweni because oobhuti bayithathe serious laa nto le and nam andisafuna into ejikayo ngoku. Sendifuna uvela ndikuthathe njengoDisemba because sesilungise kwa nto ekhaya. So okay, akungxaki but andikabikho sure ngento ezidibene nedate since ndisesekwegoli. Mhlawumbi ke iFriday ingabethe sendisekhaya so ndizawuphinda somane sithetha ke ukuba ithini way forward but hayi khona kona kunjalo. Okay, akungxaki. Hey, sendiphele naye airtime sure ke sendo sam. Okay, this time sound. Ngiyakuthanda ne? Yeah, tell them Sure.